Ita hotu sei lembra ho vírus pandemia Covid-19 iha tinan 2019 liubá. Vírus ne'ebé konsege oho ema barak iha mundu ne'e. Iha nasaun hotu-hotu aplika serka sanitária iha fronteira sira atu evita transmisaun vírus ne'e husi nasaun ida ba nasaun seluk. Aleinde ne'e, kada nasaun ida-idak aplika konfinamentu obrigatóriu ba nia sidadaun sira atu hela hakmatek iha uma. Vírus Covid-19 ne'e konsege transmite mai Timor-Leste iha fulan Marsu tinan 2020. Ho ida-ne'e governu aplika konfinamentu obrigatóriu ba sidadaun hotu atu hela hakmatek. Ho situasaun ne'e halo ema balun sente la konfortavel, maibé iha ema balun sente kontente tanba bele hamutuk ho família loroloron iha uma. Aleinde ne'e, iha ema balun deside hodi halo atividade ruma hodi bele pasa tempu. Hanesan Ildio Magno husi munisípiu Baucau ho tinan 60 resin hela iha Meti-Aut, Dili, aproveita nia kintál iha uma sorin hodi hakiak manu-radi. Era kuandu ita akontese Covid-19, atividade paradu. Ha'u foin hanoin atu halo atividade saida mak di'ak liu. Maibé atu koko manu-radi ne'e ne'e, para atu hanesan divertimentu ida. La'ós atu intensaun para atu negósiu, maibé ida-ne'e divertimentu. Tanba ha'u ema emprezáriu ida, halo be importasaun ai husi Indonézia. Ne'ebé ho kuantidade ne'ebé ke hanesan iha fó benefísiu ba ami família. Maibé momentu be Covid, entaun atividade paradu, ha'u hanoin atu hakiak be rade ne'e ne'e. Mas no fim, rade ne'e mós ke hanesan komérsiu ida ke di'ak. I servisu ke simples. I prepara, ita hanesan prepara hanesan ninia fatin, i prepara mós orsamentu uitoan ba ninia alimentasaun. I no mós ita tenke ser badinas para hanesan kona-ba ninia be moras i be vírus. Atu alimentasaun ba manu-radi sira-ne'e labele kuran, Ilídio hili uza hahán importadu tanba baratu kompara ho hahán lokál ne'ebé sosa ho folin karun tebes. Agora, hanesan ita hola produtu lokál, ke diferente liu fali importasaun. Ha'u ida-ne'e mós ha'u hato'o ona ba be agrikultór, husi be Ministériu Agrikultura sira. Oinsá para ita-nia be produtu lokál ne'e bele halo kompete ho be importasaun. Tanba importasaun ne'e ne'e, mai ho be presu 50 batar, liuliu batar 50 kilus ne'e ne'e, ema nia mai ne'e 30 dólar de'it. 30 dólar de'it. Agora ita-nia sa'e to'o be 50 dólar, to'o 60, 70 dólar. Sin. Ida-ne'e be agora hanesan ha'u be husi importasaun la mai, entaun ha'u pasiénsia hola ita-nia maluk sira-ne'e, maibé nia presu ne'e mak ita dada se karun. Ida-ne'e. Kompara manu-radi ho be fahi ne'e atu kuaze hanesan. Nia bele ki'ik maibé nia han ho fahi ne'e hanesan. Maibé nia mós be han arbiru, la'ós han de'it be batar lae. Hanesan, por ezemplu, ai-tahan sira be hanesan, por ezemplu, noni, noni, bahasa Indonesia, pão kudu. Pão kudu ne'e mós ita basilu, haruka labarik sira-ne'e basilu nia tan mai tara de'it, tara de'it, i sira bele han ida-ne'e. Kanku. Depois be ai-dila tan, hanesan iha balde ne'ebá ne'e, tara de'it ida-ne'e mós, hanesan iha be protein ba be sira-nia isin, depois be hanesan kebal ba sira-nia isin. Para hanesan amenus be vírus. La'ós be ita fó de'it be nasa lae. I depois hudi. Hudi nia be hun ne'e ne'e kuandu ita bainhira tasak hun ne'e ne'e kuandu ema tesi ita lori ba tula kareta lori mai. Soe de'it iha be laran ne'e, sira hanesan be fai, be tetak to'o hotu. Manu Rade ne'e, ó be manu ne'e, kompara ho manu ne'e, manu Rade ne'e di'ak liu. Nia moras, kuandu ida moras, la da'et ba nia be maluk sira. Ida de'it moras, ita halo karantina tiha. Depois be bá sosa be ai-moruk ida be ampicilina ne'e. Tau iha sira-nia ibun, husik hela iha be nasa, orsida loron rua, loron tolu, sira komesa emu bee ona, sira bele normál fila fali, han fila fali. Mas manu lae, ó tau ai-moruk de vez em quando nia piór liután to'o nia mate tan. Ida-ne'e mak ida be momentu iha be COVID ne'e, ha'u hakiak uluk mak mane. Manu. Manu ne'e kuaze 500 e tal. Maibé momentu akontese iha Japaun, dai to'o be Timor. Manu ne'e loron ida mate to'o be 50, 50, 60 be kabesa ne'e la fai leda. To'o hakoi labele, ha'u uza be eskavadór mak hakoi. Sin. To'o ida-ne'e mak halo trauma, entaun ha'u hili fali be dalan seluk mak hakiak be rade ho be mareko. Loron-loron, Ilídio sempre simu pedidu liuhusi telemóvel husi ema barak hakarak sosa manu rade no konsidera bele kura moras dengue. Ilídio mós hakarak oferese fini manu rade ba ema ne'ebé iha interese hakiak manu rade, ho kritéria tenke hakiak ho badinas to'o hetan rezultadu. La espera katak manu rade ne'e ne'e bele kura kona-ba be nasa dengue. To'o 2021, 2021 komesa ona doutór sira haruka be pasiente sira-nia família mai dehan katak ami atu sosa be manu rade oan ne'e ne'e para atu bá halo kaldu, para atu fó ba be labarik sira dengue. I husi 2021, loroloron de'it ema mai sosa. La para ida, to'o kalan mós ha'u atende nafatin tanba moras. Ita labele dehan ó fó tempu, limite oras dehan be servisu ne'e to'o de'it, loke de'it to'o hanesan ne'e lae. Tanba ema ne'e moras, de vez em quando sira tuku 8 kalan, tuku 9 kalan mós telefone mai, i ema mai husu be ajuda atu sosa nasa manu rade oan, atu bá halo kaldu para bá be rekupera labarik sira ne'ebé dengue ne'e ne'e, ha'u kontinua atende. I até à data. Ya, i até ha'u mós to'o preokupa tan sira mak ita-nia be saúde sira-ne'e, ko ai-moruk la iha, tenke ser presiza be dengue. Maibé ita-nia maluk sira ne'ebé ke hanesan akontese moras dengue ne'e ne'e, ita husu informasaun ba sira, sira dehan nasa manu rade oan ne'e ne'e bele rekupera be labarik sira ne'ebé ke hetan moras dengue. Ida-ne'e mak até à data. Dengue nian ne'e. Ne'e loroloron mai minimal mak na'in-rua. To'o kalan. Kalan boot mós sira telefone, ita-nia maluk sira-nia telefone, ha'u atende nafatin. I ha'u kontinua ajuda sira, fó ba sira para be ne'e ne'e. Ne'e mak de vez em quando fulan ida ha'u halo lista, fulan ida ne'e ne'e, to'o be 60, 70. Ne'e mak ha'u mós hakfodak, kala dengue iha Timor ne'e maka'as. Ita prepara to'o be tinan ida ne'e ne'e, fulan ida ita to'o be 40 e tal. 40 ekor hanesan ne'e ne'e pas ba dengue. Ne'e dengue ne'e mak mai loroloron, loroloron mai be ne'e ne'e, balu be iha uma de'it, balu bá iha ospitál ne'ebá, baixa mak mai be sosa be manu rade ki'ik ne'e para atu bá halo kaldu. I depois ha'u mós husu tuir, to'o ikus husu tuir hanesan be manu rade ne'e bele, manu rade oan ne'e bele rekupera ita-nia isin, bele. Tanba bá ne'ebá fó ba labarik sira, manas ne'e ne'e normál fila fali kedas. Ne'e mak até à data ema mai sosa nafatin de'it. Se ita-nia maluk sira-ne'e mai sosa nafatin de'it. Iha oan ho be boot sira-ne'e, hamutuk boot agora iha be 157. 157. Ki'ik sira be hanesan ba dengue ho nasa ne'e mak agora ne'e mós iha 110 ida hanesan ne'e. 110. Ba bibit maka hela de'it 50 ka 60 tanba maluk barak mak mai, komesa sira mós be haree ba be hanesan Manrara ne'e, hanesan bele kura moras dengue. Entaun, ita-nia maluk Timor barak mak ke hanesan be komesa hakiak ona. Ha'u be pasa informasaun ba ita-nia maluk husi be Baucau, Viqueque, Suai, Same, ne'e mós mai sira mai foti bibit to'o ne'e, Lospalos mós mai foti bibit to'o ne'e. Ita hakiak simples. Lalika barak, lalika foti to'o be 10 ka 20 dala ida. Be inan tolu aman ida de'it, ne'e lakleur de'it barak ona. Importante ita badinas, kuidadu, ne'e bele lakleur de'it inan barak. Tanba ida-ne'e uluk ha'u hakiak ne'e, inan lima, ho be aman ida de'it, iha 2020. Iha 2020 ne'e. Tanba inan ida tolu ne'e, ne'e to'o be 20 resin, 22, 24. Se lima, hanesan hotu, depois nia fera ne'e fera hotu kedas. Se nia oan hotu kedas. Ne'ebé lakleur, fulan tolu, ita bele hanesan ona, bele fa'an ona. Ema barak iha pensamentu ho konsumu na'an manuradih bele rekupera hikas moras dengue. Maibé tuir estudu sientífiku saúde nian, na'an manuradih hanesan ai-han fonte ida bele ajuda rekupera hikas ema ne'ebé mak moras dengue, inklui mós moras seluk. Atu hateten tan ba públiku no ba inan-aman sira katak la iha ai-moruk tradisionál ida, no ai-moruk espesífiku ida para atu kombate ka kontra vírus dengue. Maibé tratamentu ba moras dengue ne'e bazeia ba sintomatolojia ne'ebé maka hatudu husi pasiente, ka signus no sinais sira ne'ebé maka hatudu husi pasiente sira. Tanba ne'e mak ha'u atu hatete de'it katak só eziste remédiu no ai-han sira mak ajuda hanesan fonte de rekuperasaun ida ba moras hotu-hotu, inklui moras dengue ne'e rasik. I benefísiu husi ai-han no remédiu sira mak hanesan, primeiru, aporte de líkidu. Tanba ita hatene katak moras dengue ne'e hatudu sinais ou sintomas hanesan isin manas, kosar, muta, laran-sa'e. Ne'ebé ke lori ita ba dezidratasaun ka lakon cairan iha ita-nia isin. Tanba ne'e atu evita dezidratasaun ne'e, rekomenda ba inan-aman sira tenke hemu bee moos ne'ebé sufisiente, hodi nune'e bele evita dezidratasaun ne'ebé kauza husi sintomas ne'ebé mak ha'u mensiona. I atu hatete, aleinde ne'e, atu hateten katak eziste remédiu ne'ebé ke ajuda ita atu reporte líkidu ba ita ninia isin. Neste kazu maka remédiu naturál ne'ebé maka kontein ka bele aporta líkidu ba ita-nia isin ne'e maka nubeen. Nubeen ne'e, aleinde ne'e, nubeen ne'e mós iha efeitu, hanesan efeitu nutritivu no efeitu hidratadu. Aleinde ne'e, nubeen ne'e mós kontein ka iha elementus elektrolitus balun hanesan sódiu no potásiu. I karik ita konsumu nubeen ne'e, bele ajuda mós hidratasaun ba ita-nia isin, i aleinde ne'e mós bele fó fila fali elektrolitus ne'ebé maka ita lakon iha ita-nia isin, ne'ebé maka kauza husi sintomas hanesan muta, laran-sa'e. I tanba ne'e mak ha'u atu hateten ba inan-aman, i tenke konsumu mós jus naturál sira hanesan jus sabraka, jus derok, no konsumu mós ai-fuan sira ne'ebé mak kontein vitamina C, hanesan ai-dila, sabraka, hudi no ai-nanás. I konsumu mós verdura sira, hanesan senoura, tomate no senoura. I importante mós ita tenke konsumu na'an mean, hanesan na'an karau, ikan fresku, kaldu ayam kampung, ita dehan manu Timor ne'e, i no mós kaldu manu rade. I hirak ne'e hotu sai hanesan fonte de proteínas importante ida para atu evita ita ninia isin lakon forsa. Ka ita ho lian médiku dehan katak evita perda de forsa muskulár iha ita-nia isin. Ka ita dehan evita isin lakon ninia forsa. Tanba ne'e mak ha'u atu hateten de'it ba públiku katak ai-han no remédiu naturál sira ne'ebé mak ohin ha'u temi hanesan na'an karau, ikan fresku, kaldu ayam, kaldu ayam kampung no kaldu manu-rade no ai-fuan sira hanesan kontein vitamina C, hirak ne'e hotu sai hanesan fonte de kolaborasaun ba prosesu de rekuperasaun moras hotu-hotu, inklui moras dengue ne'e rasik. Maibé la'ós sai hanesan alternativu ka tratamentu espesífiku ida atu kombate moras dengue ne'e rasik. Manu-rade hanesan animál doméstika, tanba bele hakiak iha uma. Aleinde ne'e riku ho proteína, na'an manu-rade mós sai hanesan fonte di'ak ferru nian, iha ne'ebé ferru nu'udar minerál importante ida ba formasaun sélula mean no funsionamentu proteína no enzimus lubuk ida iha isin, liu porsentu 60 husi kaloria na'an manu-rade mai husi bokur. Mais ou menus porsentu 25 husi bokur no porsentu 40 husi kolesterol. Tanba ne'e na'an manu-rade bele ajuda fó rezisténsia ba isin-lolon, bainhira lakon líkidu husi isin-lolon tanba vírus dengue. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, daudaun ne'e kazu dengue aumenta maka'as, ho totál kazu besik 500, no na'in-lima mak lakon ona vida, rua husi munisípiu Ainaro, rua husi munisípiu Bobonaro, no ida husi munisípiu Manatuto. Daudaun ne'e munisípiu Dili mak rejistu kazu dengue barak liu, ho totál kazu 100 resin. Tuir munisípiu Bobonaro no Manatuto besik 100. Moras dengue mós rejista iha munisípiu sira seluk, exetu munisípiu Aileu, Covalima no RAEOA.